Gatos na taon na biyaya, salamat kagurangnan sa imong banhi. Misyon nga tinao sa samong puso, sa diri mi iniaatang, danay dayupot sa pagsimbag, uya andam kami kagurangnan. Mapaduman sa malaen-laen naruna, hatod ang tataramon asin paglilingkod. Si Maria ina niya mo andanay nagiya, malakop anlaad kan simong misyon. Gatos na taon na biyaya, salamat kagurangnan sa imong banhi. Misyon na tinao sa samong puso, sa diri mi iniaatang, danay dayupot sa pagsimbag, uya andam kami kagurangnan. Ang mga biyaya na dulot ni sa kinaban, katanosan, kabanalan, katuninongan. Sa tandang ini matubod ang kinaban, pagkamuot ni sa lambang tawo. Gatos na taon na biyaya, salamat, salamat kagurangnan. Gatos na taon na biyaya, salamat kagurangnan sa imong banhi. Misyon na tinao sa samong puso, sa diri mi iniaatang, danay dayupot sa pagsimbag, uya andam kami kagurangnan. Uya kami danay andam
Mag-agom ki Madison Denise P. Botor, 22 years old, Daragan, nag-eerok sa Santa Cruz, Naga City, Camarines Sur, aki ni Monico B. Botor Jr. asin Lani M. Peñas. Ikatulong tawag, si Kenneth Patrick S. Prades, 25 years old, soltero, nag-eerok sa San Isidro, Baaw, Camarines Sur, aki ni Oscar Pat Junior B. Prades, asin Jocelyn Y. Soriano. Both mag-agom ki Arjane Joy C. Bermas, 26 years old, Daraga, nag-eerok sa Tagbong Pili, Camarines Sur, aki ni Emerlito B. Bermas, asin Raquel Corporal. Ikatulong tawag, si Dennis De Jesus Asuhan, 39 years old, soltero, nag-eerok sa San Juan, Magaraw, Camarines Sur, aki ni Seferino Castro Asuhan, asin Julieta Manundo De Jesus. Both mag-agom ki Veronica sa Josa Ragrario, 38 years old, Daraga, nag-eerok sa Santa Lucia, Magaraw, Camarines Sur, aki ni Francis Emmanuel Ragrario, asin Margarita sa Josa. Ikatulong tawag, si Ryan Mayores Paredes, 34 years old, soltero, nag-eerok sa Pamukid, San Fernando, Camarines Sur, aki ni Rudy Tejero Paredes, asin Hilda Masapol Mayores. Both mag-agom ki Amabel Barcela Gasilia, 28 years old, Daraga, nag-eerok sa Santa Cruz, Naga City, Camarines Sur, aki ni Ricardo Camacho Gasilia Jr., asin Elizabeth Sagales Barcela. Kung si isay man po ang may naaraman na makakaulang sa pagresibi nindanin banal na sakramento nin matrimonyo, tulos man po magdulog sa satungkura paroko o magdyan sa opisina kan parokya. Salamat po. Ipinapakiulay po gabo po bago magpunan misa na ilaag sa silent mode o i-off ang mga cellphones. Tanganing ang mga inida ay makadistorbo durante kan selebrasyon. Ang peligro kan COVID-19 infection yaon pananggad sa sato. Kun kaya padagos kami nagpapagirumdom na sa tuyong sunodon ang mga health protocols na hinahagad para sa tong kaligtasan. Enot, sa gabos na oras, da itabi paghalion ang face mask, mantang nasa laog kan simbahan. Mas maray kun igwapan in face shield. Ikadua, tuluod 2 tao sa naan matukaw sa kada tukawan, tangani na ma-observe ang physical distancing. Magtukaw tabi sa tinalaan na espasyo. Ikatulo, sa mga mayon in e-Salvar QR ID, day tabi malingaw na magkua, asin mag-fill up kan slip for contact tracing, na pwedeng iwalat sa likod kan tukawan o ilaag sa laaganan na inandam bago magluwas sa simbahan pakatapos kan misa. Ang buhay sagrado, kaya ang pangataman kan salud sa arong Kristiyanong obligasyon. Sa to na pong ilaagan sa to mga sadiri sa presensya nin mahal na Diyos, sa pag-andam sa pagpuon kan misa. Diyos marhay na agaliwat, mga tugang, ngunyan iyo ang ika-15 Domingo nin ordinaryong panahon na may temang pag-ako asin pagsayuma. Kita gabos tinatawan nin misyon eheras an katotoohan manunungod ki Kristo. An misyon na ini dapat na utubon niya to bilang mga binunyagan na Kristiyano. Bakong pasayuma kundi tudok sa buot na pag-ako kan misyon, iyo ang ipinapahayag kan liturhiya na sa tong ipagseselebrar. Makakaibahan niya to sa selebrasyon, iyon sa tong namumutan asin ginagalangan na parochial vicar, si Reverendo Padre June R. Oliva. Matindog po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa.
Espiritu na parasuro sa rosa ng Diyos ni Tapos asin magtiripon, banal na gamaan ni Diyos, aming asin magpasalamat, magsamba asin magpumang sa Diyos. Mga aking mong nangungutan na naglalakbay sa kinabang. Asin sa buhay na daing kasapora, asin sa imong kahadean. Datos asin magtiripon, banal na banwaan ni Diyos, aming asin magpasalamat, magsamba asin magpumang sa Diyos. Lakaw kita sa pagluyaw, kanmiyaya ning pagtubo, iba lang libogan ay nabareta, ang kaligtasan ning mga dukha. Tapos sa magtiripon, banal na banwaan ni Diyos, maghawi asin magpasalamat, magsamba asin magpumaw sa Diyos. Sa ngaran ka nama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kagurang nanta, ang pagkamuot kan Diyos, ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang akuntan sa tong mga kasalan, tanganing maninigo kitang magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ko din makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadsi ako kay Santa Maria Danina Virgen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang na ako'y pamibi sa kagurangnan ng Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, maherak ka. Kagurangan, maherak ka. Kristo, maherak ka. Kristo, maherak ka. Kagurangan, maherak ka. Kagurangan, maherak ka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa nagkakatunungan, sa mga tamong marahayan buo. Inuumaw miika, rinurkyaw miika, sinasamba miika, pinapamuraway miika, pinapasalamatan miika. Ulikan dakula mong kamurawayan, kagurangan na Diyos, ating langit nun,
Diyos Amang makakamhan, kagurangan aking Pong Hesu Kristo, kagurangan na Diyos, Cordero kan Diyos, abig ka naman. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaman, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaman, ako aan sa mong pakimahera. Ikaw na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Kanikasandaan banal, likasandaan kagurangan, likasandaan turo, kahalangkaw. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos na nagpapahiling kan liwanag nin sa imong katotoohan, sa mga nalagalag na makabalik sinda sa dalan. Tawan sa gabos na minapaayon sa Kristiyanong pagtubod, na itong mga salungat sa ngaran na ini, sikwalon, asin itong mga angay digdi sunodon. Uli kay Jesu Kristong kagurangnan nyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasarokan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Sa enot na babasahon, ipinapahayag ang manunungod ki Propeta Amos na tinauanin doon na siya inapod nin Diyos asin yaon ang sa iyang tudok sa buot na kasimbagan sa pangapodan na ini. Hinanyugon niya to ang pagbasa. Pagbasa sa libro ni Propeta Amos. Nagrani si Amazias ki Amos. Propeta, paduman, bumalik ka sa daga ni Huda. Hanapa an sa imong tinapay duman, asin duman ka maghula. Dai ka maghula sa Betel, huli ta ini ang santuaryo kan hade, ang templo kan bilog na kahadean. Si Amos nagsimbag kay Amazias, ako bakong propeta, bako akong kaayon sa katripunan nin mga propeta. Ako sarong pastor, asin para ataman kan kahoy na sikamoro. Alagad inapod ako nin kagurangnan. Kan ako nagpapasabsab kan mga karnero, asin sinabihan. Paduman, maghula ka sa sakunbangwaan na Israel. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kagurangnan, warasan samo an sa imong kaligtasan. Kagurangnan, warasan sa mo ang sa imong kaligtasan. Dadangugon ko kung ano ang itataram nin kagurangnan. Tingog na ang tataramon katoninongan. Katoninongan sa iyang banwaan, asin mga katuod, asin sa mga nagbabalik buot sa iya. An sa iyang tabang, harani sa mga natatakot sa iya. An sa iyang kamurawayan, maerok sa satong daga. Kagurangnan, warasan sa mo ang sa imong kaligtasan. Pagkaherak asin pagkamaimbod, nagkanuparan. Katanosan asin katoninongan, nagkugusan. Pagkamaimbod, matubo hali sa daga. Katanosan, madungaw hali sa langit. Kagurangnan, warasan sa mo ang sa imong kaligtasan. Papauswagon kita nin kagurangnan, asin ang satong daga, magtataong bunga.
Katanosan malakaw sa inutan niya, katuninongan masunod sa linalakawan niya. Kagurangnan, warasan sa mo an sa imong kaligtasan. Ipinapaabot sa tuya ni San Pablo na bilang mga Kristiyano, kita inaapodan na mabuhay na may pagsakit sa Ebanghelyo. Kaipuhan na padagos kitang magpasalamat sa Diyos na sa tong paraktukdo. Hinagnyugon niyaton kaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Efeso. Pag-umawon ang Diyos Ama ni Jesucristong kagurangnan ta, iwinaras niya sa to dyan ki Kristo ang gabos na bendisyon espiritual sa kalangitan. Bago linalang ang kinakban, pinili niya kita dyan ki Kristo, tanganing maging banal asin daing digta sa iyang atubang, pano nin pagkamuot. Kaito pa pinili na kita, tanganing maging mga aki niya, huli ki Jesucristo, susog sa iyang karahayan buot, tanganing umawon ta ang kamurawayan sa iyang grasya, na itinaon niya sa to bilang regalo na yaon sa namumutan niyang aki. Sa iya, huli kan sa iyang dugo, nakamtantaan sa tong kaligtasan, ang kapatawaran ni sa tong mga kasalan. Kaniguan na gayo ang kayamanan kan grasya na iwinaras niya sa satuya, sa bilog na kadunongan asin pakasabot. Ipinahayag niya sa to ang misteryo kan sa iyang kabutan, ang hilom na plano na ginibo dyan ki Kristo, puon sa kapinonan, tanganing utubon kung umabot na ang kapanoan nin panahon na ang gabos masakupan ni Kristo, bilang pamayo ning gabos sa langit asin sa daga. Asin sa iya, kita sinadiri nin Diyos, pinili puon sa kapinonan, susog sa plano ni namamahala kan gabos na bagay, susog sa desisyon nin sa iyang kabutan, tanganing para sa kaumawan nin sa iyang kamurawayan, kita maging banwaan na naglaom ki Kristo bago siya dumatong. Ngunyan sa iya, kamuman pinili kang nadangog ninto ang tataramon nin katotoohan, asin an marahay na bareta nin sa indong kaligtasan, asin tinubod nindo. Minarkahan kamo kan Espiritu Santo na itinuga, sangraan nin sa tuyang pamana para sa kaligtasan kan banwaan, na sinadiri nin Diyos para sa kaumawan nin sa iyang kamurawayan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos para sa pagrukyaw kan marahay na bareta. An kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus
inapod ang 12, asin sinugo naman duwa-duwa. Tinawanin kapangyarihan sa pagpaluwas kan mga marumpot na espiritu. Tinugo na sa saindang paglakaw, daing magdara nin anuman. Sarong sugkod kun bagaman, asing daing iba. Daing tinapay, daing supot, daing kwarta sa bulsa. Magsapin, alagad daing magdara nin sanglian. Asin nagsabi pa, kung kamo pasakaton sa harong, mag-ero kamo dyan, sagkod na kamo maghali. Kung sa lugar na dai kamo akoon, o dai maghinanyog sa indo, bayaan nindo asin palpagon an alpog sa indo mga bitis. Inipatanid sa inda. An mga apostoles naghali asin naghulit, na an mga tao magsulsol asin magbaklik. Duman, dakol na mga demonyo an sa indang pinaluwas, dakol na mga nagyehelang an sa indang linahidan nin lana asin binulong. Marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Marhay na aga po sa Indogabos. Marahay na aga po, Father. Saro po sa mga kaugmahan kan tawo, asin pinaghahandaan po niya to, asin pinagbabadgetan, iyo po ang travel, di ba? Gusto po niya to na nagta-travel. Although ngunyan pong pandemic, dit po ang mga travels niya to, ninhulita masakiton magluwas, masakiton magduman sa lugar na gusto po niya tong dumanan. Girumduman po niya to mga tugang that it is always good to travel. Ninhulita pag nagta-travel po kita po iyo ini an oportunidad para sa satuya, para kita mas makanood, di ba? Dawa anong tibay mo kundi ka man lang nakaluwas, kulang an sa imong nanunodan. Ang travel is an opportunity for us to connect with other culture. Pag nagta-travel po kita mga tugang, it widen our horizon. As in siring man, nakakanumpong kita nin mga bagong tao, bagong kamidbid. Yes, totoo, it is good to travel alone. Magayunan pong magbaklay na nagsusolo ka. But it is always better to travel with companion. Tandaan po niya to yan. Mas magayon na kung ika naglalakaw-lakaw, igwang inaapod na HHWW. Ano pong but sabihin kayan? Holding hands while walking. Kaya magayunan po ang sarong tao na masabi sa imo, I want to travel the world with you. Gusto kong ikutin ang mundo na kasama ka. Kaya iyo po bagayan sa buhay po niya to, magayunan po na maduman ka sa sarong lugar na igwa kanin kaibahan. Alagad mga tugang, digdi po sa nabasa po niya tong ebanghelyo, sabi kan sa tuyang kagurangnan, sinugo niya ang mga disipulos, manduwa-duwa. Taano po, sarong po sa mga kahaputan ko po digdi, taano daw ta si Jesucristo, sinugo niya ang sa iyang mga disipulos na manduwa-duwa. Ano daw po ang rason po niya? Ano daw po ang estratehiya niya, taano ta sinugo po siya sa pagproklamar kan marhay na bareta, manduwa-duwa. The same po mga tugang sa calling para sa tuyang niyan. Iyo man po ini. Si Jesucristo, sinuguan sa iyang mga disipulos, it means that discipleship is always a teamwork. Tandaan po niya to yan. Nan pagbaklay po pala niya to digdi sa kinaban, ang pagsunod po niya to sa tuyang kagurangnan, bakong solo lang, but this is a teamwork. Kay puan po nin effort kan kada saro. Kay puan nin partisipasyon kan kada saro. Girumdumon po niya to mga tugang na ang kaligtasan, totoo, effort kan kada saro, alagad magayunon po na ini po effort kan community. Kaya kung nagigirumduman po nindo mga tugang sa sarong paralitiko sa ebanghelyo kan nakaaging simana, nanahiling kan sa tuyang kagurangnan, an effort kay itong apat na lalaki na nagbabakla, na nagdadara kan sarong paralitiko. Sabi niya, ninhuli sa indong pagtubod, siya mauumayan. Asin itong paralitiko na umayan. The same po sa buhay po niya to mga tugang. Ang teamwork is very important. Dawa anong tibay mo kung ika solo, mas magayon man giraray po mga tugang na ika nagtatrabaho with a team. Dawa anong talino mo, dawa ano an sa imong skill or kakayahan, without a team, kulang an sa imong mahahaman. Kaya importante yun po yan, maski sa ministry po niya to digdi sa parokya, ministry po niya to sa kunsain, sa paglingkod niya to sa tuyang sosyudad, day po niya to pagsabihon na kaya ko ini, kundi kinakaipuan po niya to,
na mag-work with a team. Asin ang pandua po mga tugang na rason kung taano ta si Jesucristo, inapod niya o sinugo niya sa iyang mga disipulos, manduwa-duwa, ninhulita, witness of two people is trustworthy. Ano pong but sabihin po kayo ni? Kaya po baga pag naghahagad po kita nin saksi, kaya kung makahiling po kamo taano ta kaipuhan for validity an sakramento kan kasal, at least 2 witnesses. Ninhulit ako ni saro lang po, pwede siyang maghambog. Pero pag dua po mga tugang, mas trustworthy ang pagiging testigo o pagsaksi po niya. Kaya sa satuya pong pagkabuhay mga tugang, iuman po ini, kinakaipuan po na igwang maging trustworthy ang satuyang pagkabuhay. Asin ang pantulo po mga tugang, working together by 2 multiplies strength. Totoo po mga tugang. Nankusog po niya to, makusog kita, alagad kung may dua pa or tulo, mas lalo kitang magiging makusog. Kaya ito po mga tugang na pagsugo kan mga disipulos na manduwa-duwa, nagpapahiling na mas makusog, mas may kakayahan po sinda, ninhulita sinda po nagtatrabaho, bako lang saro, kundi duwa. Asinsiring man mga tugang, tano ta sinugo kan sa tuyang kagurangnan manduwa-duwa? Because supporting each other by twos is rewarding. Ano pong but sabihin po kayo ng mga tugang? Totoo po, we need each other's support. Kaipuan po niya to na, sabi nga ni po kayo ni Cardinal Tagle, who will minister to the ministers? Si isayan matao, isayan ma-support sa mga nagmi-ministers. Totoo po kita, halimbawa kaming mga padi, kadakot po sa muyang nagdudulok for counseling. Alagad, paano naman po mga tugang pag kami naman sinagka-isyo? Sain naman kami makuanin counsel? Sain kami mahagad din support? Kaya, importantihon po mga tugang ang suporta sa kada saro. Iyo po ini ang mga tugang ang pangapudan sa satuya. Kaya, maski po sa ministry, kaipuan po dyan in support sa kada saro. Without its other support, masakiton po ang buhay digdi sa kinaban. Yes, it is better to travel with companion, yet Jesus is reminding us also in our gospel. Ano po ang reminder po niya after pagsabi niyang sinusugo ko kamo man duwa-duwa? Sabi kan sa tuyang kagurangnan, kamo sinusugo ko, tinutugon ko sa indong paglakaw, dai magdaranin anuman. Ano pong but sabihin po kayo ni mga tugang? Simple lang po ang but sabihin ang minsay kinis sa tuyang mo niyan, just travel light. Kung gusto po niya itong ma-enjoy ang journey, travel light, and then to walk with light. Ano pong ba't sabihin kayo ni mga tugang? Travel light, kung gusto po niya itong ma-enjoy ang journey niya to digdi sa buhay na ini, avoid excess baggages. Ano po ining mga excess baggages na ini? Kita po baga pag ma-travel kita, kung gusto po niya itong maging maugmasanaan sa tuyang travel, imagine po nindo, kung kamo maduman niya sa Europa, tapos pag duman po nindo sa Europa, daradara nindo sa indong refrigerator. Imagine po nindo kung daradara nindo sa indong aparador o kaya si washing machine. Ma-enjoy daw po nindo ang travel po nindo? Dahil po nindo yan may enjoy. Because excess baggages are stressful. Nagiging po sindang burden pagabat. As in expensive po yan, di ba? Mabayad ka mo ni excess baggages po duman. Kaya si Jesucristo po mga tugang, very practical ang sinasabi sa tuya. Sa pagbaklay po niya to sa buhay na ini, di kita magdaranin anuman. Girumdumon po niya to mga tugang na kita, linalang kan mahal na Diyos, napadigdi kita sa kinaban, mayo kitang anuman. Mayo kitang anuman. Asinsiring man babalik kita sa tuyang kagurangnan, mayo kita nin anuman. Sabi nga ni po kayan, lalong-lalo na pag Ash Wednesday, yan ang pagirumdum sa satuya na hali ka sa abo, mabalik ka sa abo. Kaya anuman po mga tugang ang satuyang na-accumulate, na gamit digdi, dahita po yan madadara. Kaya we need to be humble enough. We need to travel light. As in, anbut sabihin po mga tugang kan traveling light means we need to focus on our mission. As in, ano po ang mission po niya to mga tugang na ipahayag ang tataramon kan sa tuyang kagurangnan. As in, ining commandment pong ini mga tugang, very applicable sa arual daw po niya tong pagkabuhay. Kita po niya na panahon, nabubuhay po kita sa inaapod na ask for more society. Ano pong but sabihin kan ask for more society? Igwa ka na kaini? Sige pa, sige pa. Kaya kung minsan po baga mga tugang makahiling ka mo sa harong, nagarubaga pano-pano nin gamit. Mayo ka na nin panahon para mabako ng maaliwalas.
Paano na gamit? Imagine po nindo, pagbalik po nindo sa harong po nindo, i-check po nindo. Kung mahiling po nindo na kung kadakon kamong excess baggages sa buhay. May mga bagay po kamo na kung minsan kinakaipuan ng i-donate, itaos sa mga nangangaipo, alagad, habupuan po nindong butasan. Itong mga bagay na ito po, iyo po yan ang excess baggages sa buhay po nindo. Pagbukas po nindo at yan, pagpuli po nindo sa indong mga cabinet, ang mga gamit daw po nindo sa harong po nindo, kaipuhan pa daw po nindo yan, o baka dai naman talaga nindo nagagamit sa raog din sarong taon, alagad para saray lang po nindo duman. Those are excess baggages. Yan lang po mga tugang ang mga material na bagay. How much more si mga excess baggages na emotional? Ano po yung mga excess baggages na emotional? Halimbawa po kayan si mga raot nindo sa buot, sa kapwa, si mga hinanakit mo na hindi mo mabutas-butasan, hindi ka makalet go, si mga experiences mo, si mga traumatic experiences mo from the past, na hanggang ngunyan, hindi mo pa mabutasan, iyo po yan ang mga excess baggages sa buhay po niya to. Asinsiring man maski po sa relationship, very dangerous ang relationship kung kadakol na excess baggages. Ano po ini? For example, sa married life, igwa ka ng agom, alagad igwa ka pang number 2. Igwa pang illegal wife. Iyo po yan ang mga tugang ang mga excess baggages sa buhay po niya to. Kaya, ang sa tuyang kagurangan, very practical kan sinabi niya na just travel light. Asin kung kita po mga tugang nagta-travel light, iniman po ang pangapudan sa satuya to trust in the Lord. Itiwala po niya to ang gabos sa satuyang kagurangnan. And trusting in the Lord means walking with light, who is Jesus Christ. Nakadepende po kita sa satuyang kagurangnan. Kaya, ang mga tao, kadaklan sa mga tao, kung minsan po baga kitang mga tao, masyado kitang nagtatrabaho para mabuhay. Alagad ang iba po sa tuya, nabubuhay para magtrabaho. Paghuna po ninda, ang pinaka-importante sa gabos, magayon ang trabaho mo, makabakal ka kaini, makakuha ka kaini, maka-accumulate ka kan mga bagay-bagay na ini. Alagad mga tugang girumdumon po niya to na ang things, ang mga gamit sa nayan. Mas importante ang pag-journey niya to sa buhay na ini. Kaya giraray mga tugang, what matters most in life is not bako po si mga material things. Bako po ang mga excess baggages sa buhay po niya to. What matters most in life is no other than relationship. Kaya kan sinabi kan sa tuyang kagurangnan, tanutan sinabi po niya, sinusugo ko kamuman duwa-duwa. It means good relationship. It means teamwork and not material things. Not money. Not power. Girumdumon po niya to, dawa ika ang pinakasikat ngunyan, dawa ika ang pinakamagayon ngunyan, dawa ika ang pinakamataas na posisyon ngunyan. Sabi kan sa muyang spiritual director sa seminaryo, permi niya yung sinasabi, paano nga pag ano nga ika ng pinakamakusog ngunyan, sasabihin po yan sa mo, mamamatay ka rin. Mabalik ka naman duman sa pinanggalingan mo. Asin iyo po ini mga tugang ang pagirumdum sa satuya. Kaya, sa pagpadagos po niya to kan sa tuyang Santa Misa, girumdumon po niya to, we need to focus on God. We need to avoid excess baggages. Kaya siring po baga sa pagkamuot, ang pagkamuot da po, garo electric fan. Ask me why. Taano po? Ninhulita, dapat da naka-steady lang. Di po kita lumilingon-lingon sa iba. The same in our journey. Digdi sa kinakban. We must steady our lives only to Jesus. For only He knows the way. We must travel light and work as a team in building the kingdom of God. Amen. Matindog po para sa pagpahayag kan pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan. Paglalang ang langit asin dagat, asin ki Jesu Cristo, aking bugtong niya. Pagurahan na, ipinangidang huli ka, Espiritu Santo, ng Virgen Maria, pinasakitan
ato. Ibinako sa krus na gadan asin iniulo. Uminilig sa mga gadan ay katulong aldaw. Nabuhay liwat natin sa mga gadan. Sundin akahat sa kalangitan. Natutugak sa toon ang Diyos amang makamahal. Duman mabalik sa pagtuon sa mga buhay asin mga ganyan. Nagtutugon ako sa Espiritu Santo sa banal na simbahan na Katoliko, sa pagwain na habangin mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalanan, sa pagkabuhay diwanin laman, sa buhay na daing kasalpuran. Ang Diyos Ama, nag-alok sa to na maging mga ministro niya sa pagharubay kan marhay na bareta kan Ebanghelyo, mamibikit ang unyan para sa grasya na mamidbid ang dignidad kan sa tuyang misyon, asin dapat na kusog sa pag-utob kaini. Sa lambang pag-arangan sa tuyang isisimbag, kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang simbahan na naglalakbay, makadagka sa katawohan, na magbago kan sa indang buhay, sa maimbod na pagsaksi ki Kristo, sa tataramon as in sa gibo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang mga marahay na gibo kan misyonero sa mga banyagang lugar, makapaurog kan pagtubod, asin balusan sinda nindagyang ani. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga tataraman ni Jesus mag-erok sa puso kan mga magurang sa satuyang komunidad. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagehelang asin ang mga biyadi makamate kan kaumayan asin ranga na si Kristo sana ang makatatao. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga paratubod nagadan magkamit kan mga premyo nin sa indang paghigos sa kahadean kan Diyos sagkod paman. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Sa tuya man pong ipamibi ang sa tuyang mga personal na kahagadan, siring man ang mga kahagadan kan sa tuyang mga pamilya. Langit no na Ama, idinudusay mi sa imo ang samuyang kamawotan, tawi kami nin kusog na makasunod sa imo, dawas sa samuyang mga pagsubok asin kasakitan, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Gibo asin kag tao, gabo sa diri mo. Kapinonan kapanoan ning mga karahayan na nakamtan. Gabo
Diyos balaog mo. Ano ang ikakadulot ko sa pangataman mo? Sa buhay na hindi naimagilan ng mga biyaya, ano ba yan? Ang ikakabalos ko. Asing taon, gabos di kinaugay mo. Malinigo, asin, magkanos na nanay, asin din sansain, magpasalamat. Kami sa Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sako asinan sa indong atang maako manlugod kan Dios sa mga makakamhan. Ako ang manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, hilingaan mga atang kan namimibing simbahan, asin sa pakinabang na ini, itugot mo, na sa pagtubod sa mga nagtutubod, ang pagtalubo sa kabanalan, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan, mapasa indo. Asin sa imong espiritu, Itaas ang mga puso, initaas mi na sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas na danay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na diing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Siya na naherak sa mga sala nin tao, nagpakumbabang mamundag sa Birhen. Siya na nagtios kan krus, nagtalingkas sa mo sa danay na kagadanan. Asin sa pagbangon hali sa mga gadan, nagtao sa mo kan buhay na daing kasagkoran. Kaya kaibakan mga angheles asin arkangheles, kaibakan mga trono sa sindominasyones, asin kaibakan gabos na langit no nahukbo, nag-aawit kami kan himno kan samong yang kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurahan, Diyos ni mga hukbo, ang langit asin daga, manokan sa imo kamurawayan. Usana sa kaitaasan, paladan ang inaligid sa ngaran kan kagurangnan. Usana sa kaitaasan. Maluhod po. Kagurangnan, ikananggad ang banal, burabo din kabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ang bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay. Asin pagpasalamat, binaak ini asin tinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, taynian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo.
Siring man pakapamanggi pagkuanya manin kalis sa singirari pagpasalamat sa imo, tinaos sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini, taynian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkabuhay mo niwa, ipinapahaya, sagwan na ikamagato. Kaya kami nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man girum dumasa sa imong pagkahera, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhene Inakan Diyos, ni San Jose na sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaidto pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, uli sa aki mong si Hesukristo. Uli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Amen. Matindog po. Tukduan kan mga nakakaligtas na tugon asing pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Amanyamon, rayamon sa langit, mapanalon ang ngaran mo. Magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo sa daga, minsiring sa langit. Ansa mo kakanon sa araw-araw, itaon mo sa muyangon yan. Asin patawanon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo.
ang mga nagkakasala sa muya. Asin Hare kami pagdarahas sa sugo, kundi agawa kami sa marao. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Litaw sa imo at kadean, Asin ang kapangyarihan, sirin man ang kamurawayan, sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninungan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan kundi ang pagtubod ken sa imong simbahan. Asin papagkanigwa na siya mapatuninong asin magkaboronyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo nin katuninungan. Kasalan kan kinapa, heraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan tawi kami ning katuninongan. Uyaan kordero kan Dios, uyaan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikaw magdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayan.
pagkagatot, pagkamuot ko sa imo, sa kapwa dadarahon. Matindog po. Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami, namantangan mga atang inako, uli kan pakisumaro kan misteryo, magtalubo ang bunga kan samong kaligtasan, uli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Maluhod po para sa Oratio Imperata. Amang may hirakon asin mapagmakulog, minadulok kami sa imo sa samong pangangaipo. Inahagid mi sa imo ang pagligtas sa mo tumang sa pandemya kan COVID-19 na naglalakop ngunyan asin nagdadara nin kagadanan. Hinahagid mi sa imo ngunyan nalilinya kami nin may pagkamuot asin hulikan sa imong nakakaumay na kamot. Mapara sa mo ang takot na darakan helang asin kagadanan. May balikan sa mong paglaom asin mapakusogan sa mong pagtubod. Ipinapamibi niya mo nagiyahan mo ang mga taong naghihingowa sa paghanap nin bulong asin sa pag-adil kan paglakop kay ning helang. Nagpapasalamat kami hulikan mga bakunang na pagkanigong mahimo hulikan sa imong mapag-antabay na mga kamot. Bendisyonian sa mong mga paghingowa na gamiton ining mga bakuna tanganing mapundo ang pandemya sa samuyang nasyon. Ipinapamibi niya mo ang mga eksperto sa salud tanganing sindaman makatabang may maninigong kakayahan asin pagmakulog sa mga may helang. Warasan sa indaan karahayan sa isip asin sa hawak, kusog sa pagdusay kan sa indang sadiri asin kaligtasan tumang sa kahilangan. Ipinapamibi man ang mga tinamaan na kanhelang sindaman lugod maumayan tulos. Ligtasan itong mga nangangataman sa inda, warasan sa mga nagadan ang kapahingaluan na dayang kasagkoran. Itaumusa mo ang biyaya na maghinguwa para sa karahayan kan gabos asin sa mga nangangaipo. Lugod an sa mong pagmangno asin pagmakulog sa lampang saro, maghawas sa mong unya na panakuning kasakitan asin magdara sa mo sa pagbabagong buhay asin kabanalan. Inihinahagad mi huli kay Jesu-Kristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. O Divino Rostro, Kaheraki kami. San Jose, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Peña Francia, Ipamibi mo kami. Matukaw mo na po sa halipot na panahon. Announcement. Ngunyan, ikaduwang Domingo nin bulan, magkakaigwa po kita nin second collection para sa pangangaibo kan katikista as information-related activities kan parokya. Collections for the week from June 28 to July 4, 2021. Cash receipts, daily collections, 12,376 pesos. Sunday collections, 11,245 pesos. Collection boxes, 1,528 pesos. Second collection para sa Misa Pro Seminario, 5,201 pesos.
Total collections for the week, 30,350 pesos. We would like to express our gratitude and appreciation to the following donors: Janice Ang and Franz Malto and family, Mary Rose B. Evangelista, Jean D., Coro 27 from Lomeda, Dakudao Cycle Center, Mr. and Mrs. Hostino Ranyosa, Mrs. Estrella Revilla, Palmero family, Eugene Kulaway and family, Maria Abir Baliwag. May God, through the intercession of Ina, Our Lady of Peña Francia, reward your generosity 100-fold. Salamat po, halis atong parish priest, Reverend Father Felipe Colvera III. Matindog na po para sa huling bendisyon. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan. Anama, asinan aki, asinan Espiritu Santo, Amen. lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Esplende,